bafowethu. Siyabonga. Sesivala-ke sithanda ukubonga kwenu kwenika isikhathi sokuthi uxoxisane nathi. Siyazi ukuthi njengoba usushilo eqaleni ukuthi kubalulekile ukuthi uqeqeshe nawe abanye ubakhuphule njengoba nawe kube khona abakukhuphulayo. Unekampani yakho, une-artist yakho esiliphethe namhlanje. Ngizothanda ukuthi ulithuleke. Njengamanje ngiyothulela inkunzi malanga engaphansi kwenkampani Indlamlenze Group and Production. Uskweletu madoda umfakachiliza phansi emzimkhulu ushaya kakhulu ingoma ithi asuyena umtholo yasehlu siyaphela khona samadela kufa asuyena umtholo yasehlu siyaphela khona samadela kufa umtholo susixakile siyaphela khona samadela kufa lo muntu ahlala naye wasela akathandwe yena lo muntu Yeah.